Okay, riamh. Right. Seo bhirt dar a bhainm gandar na patio agus choláid fógart an le. Sí. Istemis go bhfuil trí fartile de ranin buddy from Sligo, Connacht Man's Rambles agus the mug of brown ale. Sí.
Christmas is gal bhfuil for the lead around Kitty Galhars agus Neil Annim Bugin fin Barton. Seo gur maigad Sean Step Journal so go mé maigad. 1, 2, 3. Mai sib gus a hé ben clanní aria Curtis an sin le ihe Chultúir fihe in net a Líonra Leitir Ceanainn bí sin ar dóir fád gus a hé so gur míle maigah a sin a dhéanú déin an tú a chur le na hihe in Nort agus dar nói bé sib aráislinn ar balbug bé Sophie Lynn hon óran ó chuirtún agus tuid i dúil go mór leis a sin. Ach fáilteú baisteach go ihe Chultúir an seo le Líonra Leitir Ceanainn dar náite í Chultúir getibug éagsúil im lína mar náteaglín a bheith i deanta a chéile in sin fear heel as inte an rodé gojiglin a bheith i deanta chéile an seo ar Facebook agus dar nói leirmór grúpi géalaige agus grúpi fudfad na tíre ag reachtal immertí sacu héin a tuid chusestin ar a dog a bheith ecail an seo linn ar Facebook in Nort Facebook do chuid Líonra Leitir Ceanainn. Is me Caoimhe Ní Chathail agus be má live ar fáil an imirte agus be rint íana éagsúla agus fásta cheoltóirí im a hananta in Nort agus tá dúil go mór a bheith cant le chuid acu agus fásta a bheith clistal chud den cheol. Nis dar nói tá cúis mhór chealartha ag Leitir Ceanainn agus dar nói ag Líonra Leitir Ceanainn margheall go bhfuil an plán teangaí féhuithe ag an rinn agus mar sin tá cealar dhéanú ag Líonra Leitir Ceanainn le cuppa seachtaín in nús agus am manis chun get a bug ní smó intinstún fan plán teangaí agus go dé mar bismuid a bugaí chun tosaí tá bul de chuiste Líonra Leitir Ceanainn si sin Barbara Ní Chathail. So fátarú Barbara agus cóhar just mór láta agus a Líonra Leitir Ceanainn go dé mar teise in níis in dhéana hebre ar fád go an plán teangaí he seo féhuithe ag an rinn. Well, tá luthar orin, tá muid ar béis ar fád chuirmuid an chuid obair iste le teart ag an pointse seo agus an éis leis an plán féhuithe tá muid ré bogú a ra ag an céad ceamala. Agus dar nói lutin sin grún ard ibre a gist agus sibh im món taide agus am an survéine agus a géirí cinneal an ascothú sin a chleistel ón phobal maidir le cursaí plán le teangaí i Mbaile Leitir Ceanainn. So abrillin go dé mar bhí an ascothú ó watcher an Mbaile was go siad buil den dhéalaigh agus a dúil go mé plán teangaí an go dé cinneal chuid na tuairimí a bhí muhin sin ar sreidethe Leitir Ceanainn. Bhí siad ionta dearfa ar fad faoin ghéalaigh, bhí sé sin ionta soilúir ón taide a rinmuid agus ón na grúpi, na focus grúpi agus rudaí a rinmuid agus fiú na hamartaí a bhí agrú agin le linn an tréimh sin ar a bhí muid gobar ar an taide. Bhí daoine ionta dearfa ar fad faduta. Agus sin
Daoine bheagán Gaeilge ag raibh gur bhfuil leonníos mó Gaeilge ó ólam agus a Lord. Daoine tá léfa nó Masra léfa bhí siad san ag raibh gur bhfuil leonníos mó deisina a bheith acu, bhí méid istí leis na grólaachtaí agus na hagraíochtaí hartfáile ceann, agus tháinig siad san gur bunta siad buint leis an Gaeilge mar leis margaíochta agus go deochá daoine a bhealú is deach chuna go gro a dhéanú tar bheanna Gaeilge fásta. So tháinig siad san na féidireachtaí atá an agus thug siad muíon dúine go mbeid abal tar rud éigen mai agus rud éigen dearfa a chur le chéile. Just ag éisteach le daoine agus céú dearfa sa bhí siad ach an rud atá anna tá siad ceal cúthal arthú maidir le Lord na Gaeilge. So cé mu déine na deisian a thuirt do réine, Gaeilge ólam, Gaeilge Lord, deisian na sóisialta, in dhé COVID, deisian na teart le chéile agus an Gaeilge cheúir an seo le ceann. Kense agus stoigh go mééis sin mar suirt prú sprecna agah in is ag bogaí chun tosaí, go dé cinneal na prú aimimena cinneal a bhainean leis an fláinteangaí inis. Well, beidir an héad rud na cinneal doling le le daoine a rééis agus le hiispaint dómh go dé teistí sa phláán, bhí cruniú pobl agin sola churma just deach ag an rinne, ag bhí an cruniú sin coppla ihe solar háisí an feibelig le COVID, so níor hánig scafte allmhór am heag an cruniú sin. So be factas poblíochta le déanú agin inis, beag muid ag géirí daoine a tharint le chéile fiú ar lína hon rudaí a phlé. Agus be muid ag deanú iarag rudaí an dhéanú hon an Gaeilge a dhéanú níos feicealaí an seo le tir ceann fásta. Sin an rud a bheits táirta don chéad bhliain a thuairm se héin. Cinneal poblíocht agus factas féasachta agus doling le daoine agus ar orthú cinneal bheith páirte sa phláán inis. Gokense. So mas ag bhfuil daoine muhinn sin ag ancorín an seo norta í Chultúir agus beidir bhfuil stim acu a bheith páirtin san cheiste nó bheith bunte leis an fláinteangaí seo ceheit an éit is fearr cinneal tagháil dhéanú libh agus cinneal tacaíocht acu a léirí den phláán agus den churthaige bheith sa teart am an seo. Well, tá lean na Facebook agin, mar tá muid bio ar inis, tan siwa Gillian agin fásta, hegla daoine fáile deagháil linne ar Líonra LC ag gmail.com. So tá sé fórscoilí fáile deagháil linne maidir le rudaí mar sin. Agus béimiid ag deanúireacht dul má agus cinneal doling le daoine a rééis fásta, so béimiid le feiceáil. Agus béimiid ag súil nuair bhééis duine ag an ceapathe agin, mar cuairú her plán le teanga, go mbeadh an duine sin lonithe a lárnhála caiimiid onad nó efagá don duine sin, agus go mbeadh siad an a lárnhála go mbeadh siad forras do rií buala iste, rudaí a phlé, deis a bheith acu Gaeilge Lord, agus lena bheith páirte sa phláán, agus béimiid a Curtha daoine breise le bheith ar an chiste. Ní bhéon airad céanna ibre le déanú ag an chiste inis, so is féidir go mbeadh sin níos fosa daoine a bhealú, is deach ag an chiste, ag bé daoine GE agus bheith fearna fáilte ah duine arbí ar bhaile bheith ar an chiste agus tacaíocht leis an plán seo chur an cin. Dúnta agus mar deirtú tá muid beán seár Facebook, so mas mai leh chattar do chur leis an leithna Facebook fásta sin balla first a chart a deaghfuil Líonra Leitir Ceanainn. Gur míle maigus as bheith a cantain fláinteangaí tá muid go mór le cinneal táirí na hebre sin na eiceil a máile Leitir Ceanainn. Nis tá muid tháin filiú ar chuirsaí ceol inis, agus tá tháin fáilte a chur rih chlán bhreathna, dar nóite léirmór clintse ceolmhara agus lán de Chultúirs de cheol in san bhaile seo a gine, agus duine de na clintí sin na chlán bhreathna a linn inis. Could you mar táisih? Curtha. Mai? So to ship should go couple of tune and him dunya Nashville. Well, to miss a goal of eagar and one shinim or Tomlinson and Gurmil Maiga was the Lynn to Ihe Chultúir. I guess Bundigi ships just the wall in Ish Salt Asan Ceol or Clan Bratna.
Mai sin bhí sin ar dóid ar fád bhí sin galanta gur míle maigah tá sé póceáhar agus ínta gur míle maigah sin dhéanaí. Agus bhí sin marráslinn mar bhearnaige an pí eile ganú dún? Ar dóid ar fad bhil fillmuid arráisiir ar bailbog ach míle buchas as sin agus tá muid chuin fáilte a chur arráis rih Sophie ar nó hiilmuid ó Sophie agus chlánaí airí ag tús na hí North agus Sophie tú arráislinn in isis agus go óran a chanú dún an ur seo so na minar dún go dtíon tóran mu go a chanú dún North? Seo bhfuil an tá spéisialta mar sanning warm ó granny Annie bidí Galway ring lile sa léirí an taimna seo astri go Gaelic mar gur obair ó granny den cheoltóirí. Well tá sin specialta so míle buchas Sophie so a ré leat. Bhí me glór go buanas mé water hiúhána is a closta wall an talis Franis yan time lost the door Tanyan on mo hiding don mo fanta doyle core Si glamo he mo spare but he modos a sad war You only had agus you only hear on my dog me die cool it's now all me shoulder blue mo here finna space gorme cho Ata ashling o score mo here the honest long go jo Isi gamuri musfer van himoros aside war Appel measure rash erish goji andanan artogume Ispishan hasag ishkiel tiagin guys fresh ukri Van the quaddy grace na rosa here free like in the last the door See Espagamo spare Vanimoros a sad in war Esimaros a sad in war Galanta ar fád Sophie, bhí sin ar dóid ar fád míle buchas leat a sin na chanú dún de ísachtar mai chéin. Gur míle san leat. Sin galanta ar fád nach minar dún gohfuil orid cheoltóirí agus clinse ceolmhara a gin an seo litir canan agus tar nóid si linn de Chultúir fihe an seo ar lehan na Facebook tá muid a chruilú beá ar lehan Facebook de chuid Líonra Leitir Ceanainn agus muid sinna ceilir hanháin beidir Chultúir mlína a fásta gohfuil muid fuaithe in ar bailí seirbh sé gialtarta go an plántangaí chun tosaí an seo go lua agus gohfuil neartfuirtaí iontaithe roin in san bháilebog seo agus míle buchas leise ar fád tá linn in sin ar Facebook tíim gohfuil in ní bhríonlinn gohfuil Katrina Nic Seomlin, Bridan ní Wheel, Granny ní Bhaile, neart agah linn ar an chruilú beá seo in nocht so tá inte sesta agus inte buíoch gohfuil sibh a le linn agus mar dearm neart le tart ar in san immart seo in nocht tá sé inte sasta a bheith liv. In anion na homa sahála na Canan tá an seo Immal firste agus is inte an rudé godiglam a bheith bhar jante an seo Chultúir. Gite éagsúil óngra Chultúir a bhís agin ach tá inte sesta goma an seo liv. Nes tá specialta agin mar chuid sa Chultúir an North sé sin Proinsias Mac a tá ina údar ahananta ina winter scola fásta bhí sé na winter Gaeilge agus sar agam héin I gáiste alaí agus tá sé ar dóid godig leis a bheith linn in North dar nóid údar omarte tá neart lothaí scríof aige, lothaí de feistí, filiart, drama is omí drama gur scríof sé agus muid ar an scoil fásta óran agus neart dúisina
bunte aige haar na blinte don sihir sin fad agus bhfuil go mór man bhfuil a chud leir léite agah bíigi cinnte na luirí sin a leo mar is omí scéal aonta a scrífa ag an near seo. Nes tá muid gáil fáilte chur ra frontis mas féidir am techt an seo. Tuairú bumise ar 9 agus muid bea is somí rud go dtí call mí cheart an seo háte ach Iomra grim ar frontis inis. Agus Bise Lynn Nish. Beidir agus muid I fanart go rahamid he clan vrachna nus níl so go meisiid an seo. A hanúid níor thugma mar an fáileú dífa. Oh. Muid rasréis má háníorh túna henim dú marall nachró printes an seo a tá sé an seála manis, so tíid agus clunimuid bhuaimhse ar balbog a thuirte. Ok, agus Tá maid díire a fannacht an seo. Mar dearm tá an seád í Chultúir agus tá neart imartí géala ag tarlú timppel na tíre rud a teir dóid, is hí ghfuil mu an omíart le leirmór imartí in nácht ach na inte é ghfuil an uir acuún agus mu inte bu grú artas na géala agus asta an takeart sin a chuirt dún hon imart na hiiche in nácht arachtal. Tá gáil Éirí ar frontis a thart is seo inis. Gynnymuid gete cante leis agus mar dearm clunimuid chili ceol ó chlan bhreathna ar balbog fásta. Nis. Nis. Chiefmuid cabal princess inis. Nis mar dearm tanneart agah le fecail an sin ar Facebook ar míle maigah as bhfuil linn don chuirlaí beá seo an nácht James ghfuil má hanmhathar hain concóirín agus a bunch sult as an imart seo, so tá ionta buíoch go sibh a le linn. Nis tá handal ad le clan bhreathna an seo. Go bhheicimiid an diglín copa túna elbethú agus an sin raithimiid am an cante le Princess. Hello, Dermatashif. Oh, to shoot a mirrors. Nish. Shilam. Go Princess Charthasha and Shaw. Dermatashif. Hello, Dermatashif. Go my, Brun arm, yes, I'm going to JV Tarly and Chin. Korean arm. The Amsterdam and Chin. Jaffra, Tila, she can't get leatherly. Yeah, well, Shanae. Too much brackachty session. Is in all meal by his thought as a Valen and knocked to eat culture. The shadow in on the Valen, more from Maracton, Hanoen, Uder Hood, to which Loki gets fully arctic drama, because I wrote this is Mr. Scully Hood or no instant Walla Foster. I guess Nert, Ruddy Ixler, she'll get Xner dishing a bunch of her in the blinty oget. Ach, Bejer good osmage like can yell and tack the shout of you oget in Yelig, I guess can yell toggle suget. Mar tescum ghfuil into bradal as an nasca tuget le Haran War go Harige. Agus bhí me géisiad le Sophie an sin cíomh agus agus na rúisi galanta. Ar fad, yeah. Ar fad agus Rose ar an War a ceol lecí agus thóg sem a chrí agus sin an éite bhfuil man nach Thomas Lee an éireann so. Na min ar dit? Yeah, so sin an éite bhfuil mas yeah, so yeah, súil go mór leis. Abershalom nervy too fast níos was good agus ar an War agus cinil an is so hen tradition sin hartort ro scéalte agus scéalaithe hartort cinil gnahi bhaim mortsex an dúil tá agus sin scéaltaí agus an scríú agus a hanrod mar sin. The one is go híve an
ma ehar mór an bhairteachú mar a Harlan. Ehar ma ehre Frank na Leon agus ahar ma wehere Jovicky Ned an bhairteachú na scéalithe an chéad scaithe bhíonanta. Ein tamhaid. Agus tá cimne bhaid agam san isneir bhí mar sem a gasar agus bralam a bheith fanat dí grande. Agus hacu grande te agus dinse sé scéalta tú. Agus benigéisiid is scéalta seo. Eisnig í mar se chu lí agus benigéisiid is de scéalta. Agus ní go dtí blianta na dhéisian. Fiche na tríha blian na dhéisian a higma was it an táhad a bhí leis na scéalta sin. Ní rónam a gasar bag tú agus bhí dúlagam na scéalta agus a dói ar an sin na scéalta agus mar sinnda. Agus bhí má bhád níos sinné nar a higma cíneal an táhad do bhain leis na scéalta sin agus was it ach ja, mar a deartú hen was it bhí se gomó bhí mé intainta agus bhí an táhharm agus bhí mar grande Jones an bhí na sean scéalta lígiléir igen an mecha agus táisií agus leprahain agus an waidin war agus na rotí sin na lige hannig se agus is dá hib go deéis sin a bhéimarm nar a bhí me mar gasar. Agus mar deirtaí an táhairt gur sin cinneal a le hartart fásta. So go thur cinneal ar hosaí tú cinneal is scríú agus há beidir scrú was go etí scola agus sin ar fád a scrú mar geallgur bhain tú soltas. Well, héadú a hag ma suas, tá cinne gom san mar bháin scalnis agus nu bhí obair a déanamhgam sa nobar bar obras mó hat an nomsan cinnal scríalta fiction. Ní mar an dúlagam sa bhs a bheith scríú na fír rodí hí tarlú hart agus mar sinnta. A dóra an mhaiste dóra ceachtú beidir scéala chumar runneat. Go dúlagam sin. Agus ní heagla mar gur magal dá bhí dúlagam ní heaglam ra gur magal don scrín arat go dtí beidir gur má fi a chuig fi a sé hart fan am sin was agus Tá cinne an chéad leorachar má bailile an beilegus as an mhór bailile an na scáil agus chruní man na scéalta lig a bhí bailíthe na scéalta bailú in 1935 agus chuma liglíthe líad. Fanne tráachtas maisteach ar an má agus an sin bhí má móí má le lí an am sin agus tá cinne an casú puide go snodí ar an. Tí glo a chonare ihe bhhain. Agus bhí meidir gotí a caiintlis agus bhí mé gin se dá gur an waistratí an agus gur na scéalta seo cruníagam agus an sin tí na seála thugam mé agus chu má mar leora. Agus si a chéad a smuúte me se sin híú agus an nóithe chur má hagéad as chur se má agus díúín tá maithe díú maitha. Níl fáil a cópáil den leor sin aniu agus thug sin sppragu meilsna tú agus sin sin bhí me cin ráitla hen beidir go runneat an seo. Agus go deachú tríal mar dearm cinneal tá an cinneal agus an seanra agus cinneal prós scrífa agus téin agus foliart agus anrad ach is stoige nar smid sin go háir fá an deartar nó ar scéal Tá irid ibre a gceist. So go dé cinneal mar ebrion proses ebre so get wasca an éige is smísin tú fa hoppic ná fa hartar ná fa héime ar dús agus an gahinn tú mar an amen sin a forbarte stahan lóra. Glachan se go bhór ama. Ach ní am chaithn tú le gam bhhain. Was go seo bín cinneal smuintí agus rodí gal fríd a chláigin agus bín tú cinneal beidir go chu smuoine agad agus a dóid ebrim sa cibí má tá smuoine agam beidir go scríma síos coppla nóta faúta beidir go scríma cabbaidil dá agus an sin hocu leis an cabbaidil na cabbaidil na nótaí sin a bheith ina líon sin beidir fanne blian, fanne dheimhlíon, fanne trí blianana agus an sin beidir go deoch ará seacu agus beidir gneanna rubba gobar áthúgus mar sin de. Scríime se
fáil sí leordam ó haidin sin narí taringarat agus ghlach sé 8 mbliana ar mai scíal. Agus tá ghinne gom sa bhí cinneal na smuointe seágam. Agus tá ghinne gom sa gur ceir chabaidil scrífa gom. Agus an sin gorag mar leatúa. Ach bheith na gcónaí smuoitiúa. Beidir na men ma hí ag ríomhra, agus beidir na men na builú má fácail ar a ríomhra. Ach nám hiarna bhí sé gcónaí gáil fríd mo chláigin. Agus bheith cinnal na characterí ag foias, agus bheith an scéalaigh foias, agus bheith na muí siúil na bheith muí siopadar ná sa chéir, choman deithneat agus bheith na smuoitiú, well, cé má tá sinna go lebrú amach, cé gal tarlúin sin, cé má tá gal chríicniú. Agus an próise sin ghlacha sé am fada agus cinnal foiasan se. Agus an sin iné tomol, well, leis an leor éirithe sin, bhí Jackrat mhóragam, mar bhí sé, nós am bhfuil an leor léiteach a chíomh. Éis an léiteach ag bhfuil burin sé le iriasan pápa. Agus an nóithe, bhí cinnal plotta agus scéal omlan a brí amach agamsa. Agus bhí mar réalach sí síos agus an rudar fadach ar foiapar agus an sin ddírí an pápa as. Agus chuir sin scéal go homlan bonascean. Agus pagan dúcan siar agus tá sé a ríist agus an scéala bhíonna go déirú, bhí sé go homlan defriúil an scéala bhí saolaí agamsa. Ní go homlan defriúil, but bhí rinchwaid defriúilta an scéala bhíonna go déirú agus an scéala bhí saolaí agam. So forbríonn sé agus foiasan sé agus mar sin agus an sin nuair a cinneal chatig déirú an chuid beidir is fosa dá ná actually sí an riomhar agus éalaigh scríú má. Agus an dóide na brim an sin ná go gurm dáta os mo hóra má, bhín thuas an sin ar bháil agam agus déanam sé réit tá mí agam agus iné ar an leidéarna den bhí seo be méid seo fátaí scrífa. Ar an leidéarna den bhíine be méid seo, agus an méid seo. Agus bín cinnal túram agad was it civéad a bheith fácail, civéad cabbage le vestins an rodomnan. So, sin an dó ebrimsa agus Well, an brinte an ball a brisin agus is gran gur leití tarngrachtta sin mar te banan seo de Lord Spoil te retro Facebook gur wantí ansalt as tarngracht agus dinimiid bidr get a bug níos mó play ar tangrach gehairthe ar ballbug ach ma te cean agah bí hen sé sin cheolaí istethginn an seo. Agus cinneal i genuine orid sin was like macnú mar deirtú ar an scéal ar na character ar flotta agus mar chéins cinneal rudi tatarli is stíl so gotain a bhaim ar sin ar fad. Was get an bhíon tú I fáil spragu den na lorthaí seo agus den scrúnar seo ón gra híal agus ó rudi tatarli a híal le híal. Cinse agus tá sé le feiceal hart was it chéú má agus castar daoine art agus deartar le tain was it chin runneat a déir daine bheith mát ná rudde ecinú an telefís na runne mar sin. Bhí tú caiint fe taringarat sin agus tá cinniu gom sa rud ahhain, gorás go dtí an bonscal a ríist, Tá rud ahhain is tí a daringarach. Ní se me cin rud atá. Ach tá pí ahhain álas hí níomhchalam cilis tí an sin. A dála meise, a thula meise den cheadúir nuair a bhí meise an rang a cethir sa bhonscal. Agus dúirt an maisteir an sin rudneat fa colm ciile. Náró plunchte gom revision agus nachhfuil ar fáil an chuidhór den na foinsí. Má hen tú iste ar Curtha idirlín na mar sin ní bhí tún tála seo beidir bhí ba ní mar seálta. Agus dáin sin lom, an pí bhhain ála sin lom agus tríomha bliana na dhé sin bhain má úsaideas. Bhí sé áitneat ar chuúach leigin in sin. Na háitena a dogann tú cuairtearú, was it na daoine hastar art, na rudí a chluinneann tú, na leorthaí léonn tú, cinse bín tú cinnal a tarintse más a hanrod agus bín tú gaide agus a gadiacht agus ag tuairteoirí a rísacht agus mar sinda. Agus was it chick sé lí chélig in jeú, but mar a deir tú héin was it cinse bín tú tarintse a hanrod nuair a sin céal ach mar luúin sin le cinneal na PC bag áis
is léir ó na leis tarngracht fásta in fatwa gnéarna tosan ar a taide honna loirí sin a scrú, was go grú an ar de funsi agus de áis agus de furci agus a rodile cinil carnhe stan lóir sin. Agus ní thuint an intasarm marall darnoi is muidir starhu, so is léir ggóil an sim sin agad. Ach caias go gurn tú méid i brahacht iste instant taide sin, agus sin teirta dit go méú cinil seaú mai ag na loirí seo agus ag na scialtaí seo. Vi could war taige gest die leent uit for de sin, but what is a good show? Chur bin die gurken an taige, maar kinil rud kinil ober from agus mar de put se salt melchen has a taige. Agus mar jaar hen de sim velchen agum se stair. Agus is rud nader a dústa leor star a horsues agus a hogail agus a leeuw agus mar de agus mat me sele hesieren a mat ma eitje bi agus ma ekim láthair starúil ná rud starúil ná éid starúil bí cinse go mé mai géirí cuairte hortéir agus mar sinnta. Agus was it ní hé go orm cinneal blian a ghlacu mahas ma híal agus a bheith ma hí leorlan leis a taide seo dhéanú. Cinneal rinneú an taide haar réibh sé fadde agus wan má saltar dóias agus cheangil mar hapla nuair a bhí an leor sin taringraat a skriú go man sin ag ma dhéchuirtir an roh agus hiúil man a balta, hiúil man a sráidine, go mar steas a Vatican, go mar steans na tríe a bhí cinne luitin san scéal. Hag ma dhéchuirtir a ní an albain. Hiúil ma gartan agus hiúil ma ahan éit a luitin sin tá sé siúltagam. Agus tá sin ínta táhata, mar bhlas a go seo Yon tú runneat an sin na bhí tú chiche ón idirlí. Cuir a gas was it, siúlann tú fríd sráidin san róh, agus tá fuaimena le chlinste. Tá graffiti ar na bálaí. Tá báú an. Tugann tú bhí deara an salas a tá éit. Torn tú fi deara bhfuil a go an cinneal dromchla ar an bhóthar agus rudí mar sin. Agus tá sin miltna tá, agus sin álas na diglaat ar a chuiche ón idirlí. Agus má tá alta cinneal lééis sin a chóirte in san scéal, bhfuil a go chun sé cracin na fírinne ar a scéal agus bheann se fírinne de chinlann se a scéal. Bhín sin le maithú ag go léthir fásta was go bheith níos mó cinneal creaún sogam sin in san scéal, mas ru go dtigim gur gnéarne an túidir taide acu agus gneaigh si a lehéid den roh den Vatican de Illinois. Agus chud na scéalta sin tan plotta cinneal chud na scéalta le fatwa agus rúna bhhain agus a dtí mar sin tan plotta é hen cinneal amuide ar go leor Tá sin cinnal an muoinn sin na plottaí. Rud a chréidim se is má chorann tú go leor den írinne, má chorann tú go leor den írinne ste creidí daoine na bréige a insin tú na dhé sin. Erid sin den írinne stíon sin scéal. Was it, gohíta hiú leis na bréige na dhé sin agus glací siad leis an flotta amaide ná leis an Gebéir mór a gal hála gin sé. No sin cíal agus is dóthe le cinneal na scialtar nó fatwa agus tarngracht was go táisiad get éagsúil ó beidir ghrail or géalaige a héalann daoine cinneal an rud stereotypical agus mítin daoine. Was go an dóileachta go se teirta go bhfuil a lehéid de scialta a scrúhaíala agus háhain go si de clí le beidir téimi in na tíir seo fiú go déon tú thláir in nóí sogat agus go mían ar de eispersí éagsla agus rudí ar mar ag tarlaí. Tá sé teirta go méú loirí den cheal sin a gine inile fásta na bhfuil. sé cinse agus beidir ráada san tíir seo bhí mar cinal ddíirithe ar réaltacht agus ar síl tradiisiúnta agus ar síl na Gaeilge agus cinse má tan na leorí a gáil a mátí muoit in cinal rud tradiisiúnta bhí login in san Gaeilge is rud maithe sin cinse. Nuair a bhím sé scríú, chuim sé rud amháin gcónaí os mo chóra má agus
sílim sin nuair a tú scríú, agus scríún tú leor agus tá sé ar díal. Agus nuair a íocan duine €10 na €10 na bé rud atá fannin leor tá conrú in é tarlú, tá conrú an. Agus tá mis agus an léthór in é conra a chuirlí heile. Agus ná som sa fanú de sé riomh, bud ní héim se stehan in siopa leor, agus ní hógam se leor go ddíire mar seo an leor becheartú leo. Bhil am sa solta winchas. Bhil am sa rud cheanna bhfuil ma héanana gáil solta winchas. Agus sínim se bhfuil an dúlga sin scríbneoirí bhfuil is agad freastal in dhéthór, agus cinneal rubbag sprí, éalú an síl, rubbag crack, rubbag grán, rudí mar sin an a christeachan in san rud. Agus canna bheith smuointú bariat ar crunnes gramadí ná leorthaí ar san na cúise ná leorthaí le iomráiteach sin na Gaelta a hainneal beo agus rudí mar sin bhí bariata sin agin, agus sílim se gur cheart is bhfuil se mai agus fiúnta áhar léthreaach ar fáil am bhainú daoine soltas, agus sin cinna le rud im rud a chum se róm nuair a mar cí. Sílim gur cinneal léirú eile ar cinneal an teangaí bheo seo a luirte gin was go nílmuid siar agus ní gading fanart siar na blintí tá muid comhamsre agus tá muid bogu leis na haman go cinse. Rud bhhain gur bhhaime cinneal an fríd go háirithe leis na fatwa agus tarngracht na téimi seo den chreidú, den oglis, de chuirt beidir den mí-úsid Curtha seo, was go an seo téimi gur chur an tú chéin Simon go háirithe. Ja, tan ceartta go na téimi sin an. Gehairigh in san de leor sin agus beidir sa leor rahis sin rud an bhain fásta. Bhí, agus is rud a bhfuil sim agam héin an fásta. Ach ag an am hiarna is téime é sin, is rud é sin, is téime é sin a take hísta leis na cric. An dói am bhain an daoine úsid agus mí-úsid as creidú daoine le cuachta an. Bhín se mar clíthe polítíochta ag daoine mas mai leat. Agus tá sinna go bhád siar rin Constantine Móra agus bhain se úsáideas an chrístiacht le cuat sa go héin a chinú. Rin hocail a ra go dearn Mór ó Níl in sa tíir seo an rud cíarna. Mas muintún túair sin cogu na níomlíon agus mar sin de cogu polítíocht a bhí an, cogu bha halú agus cuacht, céhí go le bheith guacht in éir an céhí go le bheith guacht a guige alle. Agus bhí cinál de stéilméid in sin idir éile sé héin agus O'Neill agus O'Donnell in sin. Agus cé déir an O'Neill. Hui sé an foiapa, hui sé rí na Spáine, agus hontaí sé cogu polítíocht rinse ceflinch religiún da, agus rin sé ceflinch chreidiú da. Wan se úsid is a chreidiú le tacaíocht da. Agus tá sin ag tarlú sa láthair mar chun tú Americanis. Now, Donald Trump, ní hílim go le nanne, ní erhu nanne nisna gur dunne crefa na dunne nífa na dunne was it moralta beidir Donald Trump, but get thairsúlige. Tá se go le bhéim ar chrístithe America, agus tá sé géirí a bheith mar cinneal, tá sé géirí a sprágu, tá sé géirí a grísú, níor waithe leis a chreidiú, níor waithe le dhearbí maith na dhearbí mar sin, a le cuat sa go héin a rangnú. Tá an téime sin ca hísta leis a heá mar a dearma, agus tá se ansalta nniu an bhí se anriú, agus chuma héin cinil Simmons an rud sin. Agus, tá téime sin nach tá téimi eiles na leorthaí fásta, but tá ceart agad is dá rihan an cin sin fríd na leorthaí sin cibí. Agus dóithe cinil go gcurann sin leis sin is a term an bhain sin agus dearhan go a clusta míle agus ach go gcurann cinil leorthaí sogad leorthaí Dan Brown a gibhna do híine.
na helmtí sin den bhisteir den agus den religiún agus creidú agus ar fád a fásta den suirt mar hén siidir ar na astrathe mór seo. So go dtí dóil héin fan lína sin a bhí déine go gurn tosa Dan Brown a go bhífa. Yeah. Well, runan wanan cinnneal skete bhíonn sin, íar a bhíonn sin ar leorthaí Dan Brown. Yeah. Sin a rud a bhí gceist, cinnneal plotta, cinnneal dáchréite, agus an sin cinnneal runan wanan was cinnneal bhí dúnmhara forgáil háart ag marú cheoltóirí seanós na rud éile. Agus tan plotta cinnneal amuide ar fad. Yeah, sure. Ach, sin rud a bhí a gceist cinnneal de íar a bhíonn san leor sin ar na leorthaí sin. Ar na leorthaí sin, leorthaí Dan Brown agus mar sin. Agus sin ar chuir dara leor má taringarad, sínim se go léirmheas ar a chéad leor agus scríú dainn chat á chuir sé Dan Brown. Agus dúsáid na fáilteóirí an Chul hangart. Yeah, ar chul taringara. So tá mai cinnal stoc leis sin is. Dúris. Nílas agumsa an máú é sin mar ní hílam. Well, what is a good shot? Tá rud a bhain. Lé me se leorthaí Dan Brown agus chuideach go just ní ró se ráhhaid. Ní ró se scrífa go ráhhaid agus just héad mar leorthaí nó sin mhaid. But caiimach réidirhain se horta Dan Brown. Go hairí leis an leor sin na scríú se fa an taiche nífa cin taimime bhí ar Níl caiim seadhil nar le me cinnar beacu. Da Vinci Code in cin sin. Agus an rud a bhí an cosna sin was Da Vinci Code sin scéal ag a hísta. Tá scéal sin háart le 1500 bliain. Agus caiidú más a bheith a go déir. Beidir ní mar scríbnear, mar cheardaí. Ach dírí leis scéal ag a hísta leis an cheá a ein sin a ríist. Agus na milliún cópa díal. Agus caiidú más de hinlan chat a bheith go ar sin. Agus sprág sé daoine agus sprág sé san daoine agus tá skill ar leithead buint lei sin. So ní bhíon mór sin an nuas ar Dan Brown. Idir bunta sí agus bhí want to see a bunta lei sin leis an ceangal sin. Ach dar nói tá cinneal léirmór rudí éagsliscríomh agus sihir cinneal bre le henugait idir an eagar agus an sin na thir scialtaí agus drámaí fiú óran a hanrad. So an bhfuil beidir 6 scríbhnearta is mó a hatnín leat was get an néig bhfuil cinháin godatníon a bhád níos mó na cinnar beala leat. Ní ar go bhfuil a chomh bunim se soltas an uorscéal ach nuair a tetáil an uorscéal is cinna le commitment fada tom. Agus is rud é a mín tú beá leis fan mar a dúirt má 8 mbliana gas taringarad. Bhí fatwa robag níos gistin sin agus tógan bín de cin lenchin jíri her sin. So but bunam se soltas, bunam se salt milchna as well as an taid agus cruú characterí agus plotta agus chuiste scadan ruúa an Jaws an siod le daine chur den bhela agus mar sin de. Bunam se salt móra sin. Bunam se salt móra as an Eliad faste agus sílim se leis an Eliad eglad gáil ste robag níos duine in rud amháin gin tú. Agus was it choir bín se níos deacra Dan mai hiscríú ná mar a bhín se was it scéal fada scríú agus mailam cinneal an disciplín bhain leis an Eliad agus rilí nuair a tú scríú dain ní héagla facail bí go le máha. Caihí a hanachil, caihí cúis bheith a hanachil, agus mailam an disciplín atá sin. Mailam drámaí, drámaí de foiistí is móta scrífa agam agus scrífa den scáil. Agus is mailam sin mar dhéanar an dialog. Is brelam an dialog go bhain le sin. So, well, ní héagla mar go bhfuil rud amháin níos ar nó rud amháin a hatníon lom níos móna cinna bhíile. Is maiile mé de lig ach beidir ar chúisne de friúlan.
Kense agus stoigh go mar han sé beidir nar sigol am pen spin sugit could é tanné tú a spragu swasta agus go dé mar rahu sin in le filiart scéal could be rud atá an. Ach níl nar smin tú fa arneal na fástart a géige. Was dé a world faoi lehar na hir mar tímuid neart údar a chart free to see her inte a muon sin is omí ré a muon sin agus sin dóir fád ach tímuid fásta choirtaí fáhart ag imart agus gohfuil goúir dúchlan a bunt leis, so go dé mar an arneal sin fá lehar a thuirmse. Sirim se gohfuil rudí tá muéis na lehar was agus rudde ekimse gehéirithe le treifel de bhliantí an US ná gohfuil profisiúntacht wad níos mó chattetehan san airnealinis. Nuair is muintim siar na céad rodíochar me semá was tógam na leorí sin in agus bím se oh god. Beidir naró sin gomáis sin beidir go joculum éana níos agus beidir narróin cuaram cíar na tugchad an na leorí is a hogtar inis. Ach, tá me sin gobar le coscéim agus sin an príomh fáilte hóra tugam ach go maiile sin te leor cór a chur taringracht agus rúna bhna má agus le éhlóid fásta. Agus nar a ecinn tú an leor críní inis is tarig a muoithe tan. Tarige intínta mai ard chaidin. Is caiim mar rag bhfuil profisiúntacht inta mai, tugtar níos mó cuaram na leithe seátí dú dá proflétharacht agus na commaías a chur ar an leor. Common chuidí na leir tá siad dáreachte an eis síal an héon gur bhfuil an tarngacht a chur bhráma. Was go rudenseart go tarnte sin faoin chuide ghil siad fiosaí a bhá sin thar na bléite. Agus an fobliad fásta cíve was an bhd níos profisiúntó híh na pobliad a dag. So bhíon dáhasá den airneal sin. Se tá lehéidí cosle finné tiitim ar leatíú agus mar sinnda. Is mór a trúí a d le gimat ach was na cólachtaí tan sin leor brac agus chlóir chanata agus leor cór agus éhlóid agus na cólachtaí sin. Cólachtaí muoihéad. Agus chuinnear bí an hinn sin gur bhhail láfa was gur bre láfa leir a bheith fáiste láfa na gur bhhail láfa golden scríbnart, go dé beidir an chóirle a bheith agus den na daine sin an muhin sin. Well, is léithe an rud a dearthing ná. Tá rud a dear Liam McCall. Nus am mula chud leorthaí léite agat leorthaí Liam. Agus bhí mar caint le Liam le garid agus bhí rud a bhhaid a dúirt sin ná tá scrínearat tá sé cos le ceardar bí eile. Agus gur cheartúna bheith gúircear was it an san dóid chéarna a nóircumuid brícadóirí na innealtóirí na daoine a thógan tríche na daoine ag bácail. Tá ceard agus tá skillanna an gur féidir leatsa a ólam. An san dóid chéarnas gur gnéantha cuasa 3 bliana le fiálam an dóile bheith a innealtóir ná a gachtóir. Tá heagla daine sí síos agus bhfuil agad na clásna agus an cheard a ólam. Agus, éon tíam leis chuid mhórin sin. Mar bhallú de scríbneoir uair an chéad rud a dearthing ná tóradí fí deara. Caiit a bheith alta am a ghlacu, caiit a bheith alta bheith leathain, caiit a bheith alta sí siar agus gan Jeffar á bhór a bheith ort. Am a ghlacu ordaí cup of tea de chain, cup of coffee, sítí muí agus uircar na daoine tásúil thart. Bra lomsa sin íon. Leis a bhasta. Agus was it just torfií deara an dóibhil se gléasta cuma tá áthú, na brág atá áthú, catú si gáil bhfuil fón an na lehacu, bhfuil clúsan. Cé hiad na daoine sin. Torfií deara an áite bhfuil tú. Torfií deara was it an réirc
mahannaineo gogad. Agus is clachtúín tá maithé sin, mar caihí tú bheith alt in na sonraí baga sin a hort fi dearm. Ma tá sé géirí picture, agus má asléon tá sa leor, go bonus tá sé géirí picture a haint do ghine Chathail. Agus caihí tá le picture éfaach a haint, caihí tú bheith abal to rudí a hort fi dearm tú héin. So sin an chéad rud a dearthing. Dar rud a dearthing is gan barí a Jeffrey bheith áru, amach lacu. Was it scríú drécht, scríú gitabag, fágé, tararásige, jan ascríver, fágé ríis, tararásige. Mar a dúirt mar sé ghlach sé 8 mbliana armsa an Lord-Jarna sin a scríú. Ní léon Jefffer. Agus bí leo. Agus a ríis ní haithí tú bheith leo na leor, ní haithí tú cré na ciile a bheith le tíú na leapaí agad. Ní haithí tú Ulysses a bheith ar tíhile den leapaí agad. Well is agad, le leorí a hadníon leat. Leorí, bhfuil dúla agatón, rudí a spragan tú, agus is cuma cin teanga. Ní haist a bheith merle, a ngélik, heag láf a bheith merle, ach léan a rudí a hadníon leat. Agus in sin, tór fi deara, na clásna a tá núsid agin údar. Mar is clásna iad is ceirdiad. Agus is féidir le duine bíad ólam. But glachan sé fuid, agus caihí túd ama glacu, agus ama hort de chain, leis na rudí seo hort fi deara. Torch fi deara, sin a rud is táhaintí. So ein duine tam líhinn sin atá géirí tús a chuir leis an scríne. Na bíú ein Jefffer ort. Glach am, agus just tór fi deara, tór rudí fi deara, agus le rudí a hatníon that. Agus, ní bheith tú wadr hiúil ó rud másra mai hin éisisin. Agus cumint léisir sin ar fad, was go ní dráthda bheith a déanú early, bheith se gananta am chaithúir sin. So beidir mar acal scurfantis an dóileat go bhfuil skipper bí agat tú an bhfuil tú gobar an mé muidir déal a dhéar bí wit a maihan seo agus tú héanana glaciú doid ama a doid scrúpnachta. Well, mar a Jerem Kiva been to go ni ta hartfa ta trine kere smuinus di in shafa rodi a hokulen a yenu mahancha. Hilma nrivi an yearchem and COVID schulen chen agus vi mastin Sean er more o like shavy horve. Agus hilma right Sean Chanson na yo ma coach war dante. Agus tá plán agam fanniu skillile tá mam an taide tá leoríonn sin ar an shelftíh hir tá trína cear leor tal le leogam sin ar an áhar agus dúirt mar right jo ma cearna chuig na sé cabbageal deanta a ríthe lockdown. For my leach cabbageal deanta. Bhí an amsir an wai? Sinné? Bhí an bhm na tortiste, bhí an gardí na deanú, bhí an teala fétal, agus was it You're hardly sé. Agus tá sin okay, mar bhí sé go rééis tíon seo. Sinné. An rud a rinma agus bhí an COVID agus an dhéarchéim an sin an fandem an sin bhí sé na am mail in na dhéanú ná gur scríma chuid mhór feliata. Agus tá cruúsa har a bheith rééis, so bhí má caint leis an áilte thuirn sin seachtain na barta hain agus sin an scoop beidir Mína sauna mína nálag bei cruúsa filiachta. Dúr an am den nálag, well sin táirí mai ibre ar am an jean glasla agus ar 100 a bhí mála le námar sin. Is bhí sé aonanta deas a bheith cancelat, dear an grú anine sála chur ansam in san chóir sin, so míl buhes that as a bheith linn culture. Speidir goim sé dhéanana sa fíor héal amach an seo. Ínta deas tú héna aice a ríis cíomh, tá thuúla go le hanú gartú so má fáiste bhil? Yeah, tá ma tú má first míle rud go ré, but tá jasmin seo so tá sé dói ínta. But ínta tú ecail agus bú cantaréis go léa? Ba coidú dé. Okay, fun. Well, harde bin a go Proinsias Mac Award, ínta an deis cantas na leis agus sulgam gur thuirsih féin sim in san urid a bhí le réiteige. Nes tá gáil clán praithna a thuirt arás isteach an seo agus tescum gur thug má couple false start dífa níos luithe an sin a tá clanbreithna gáil
gete ceol a bhfuil dún chun cré a chur le Chultúir Líonra Leitir Ceanainn agus spéise mar chréaspáidir Jimmartáisih. Brúnar me an coppla false start a bhíogan an sin chuirte, but tá intersecta ghil sibh go fáilán agus bhil sibh sesta cré a chur le Níor bhagamar, tá go fanata. Gus a fánar an sin ráte. Caithime sulla bhaigam sibh an ceol, caithime a réit gur brethla saibh atá anamara, so saibh sanna sort. Take date. It's Kevin am héana sin, so bun soltas. Fun is mór art. Atam dil go mór ceol a chleistil bh a rééis. Ach dar nói seo Jerry and Ashley Chultúir Líonra Leitir Ceanainn to silgum grown anya sawala sult as agus ar muhis mar Jerem live ar fad a bhí lin agus go harian sin le clan Bhraithne, le clan Ari, le Barbary Cahill agus le Proinsias Mac fásta agus tá sé bhré chun críochar leis ní north a get a ceol. Ite, so fáid me live sibse agus gur míle maigah a chuirde as a bhélinn, so seodíh clan Bhraithne. Íhuaid. So rib a hasín muid ar set journa bhain hello inta specialta a gail do Nana Ann agus Granda Mick atá ag éisteacht nar hanara agus dá Nana Sadie agus Padraig a bhfuil ag éisteacht ag géalteach na ringes I Port Largus, so hello agus buinnig sult.
Níl muid beánaí smó. Ba sé bhí sin ar dóid. Yeah, no fire baker and a brún arm gur glach me stash of míle bus. But bhí sin inte. Yeah, bhí sin inte agus ahan ar Facebook sasta fásta mami. Oh yeah, ansasta ar fad, ansasta. Ihe einta go bhí an. Yeah, gur a míle mai higah. Bhí sé sin ar dóid ar fad. Inte. Hello, Colm, John Heather. Tá mai gáil gluniuisce bethe. Come is fanach the sugar syllabus or has image message. Curtúir bhfuil number balla Janta Cormac agus save. Oh, well, inis. Right hard to be sin ar dóigar míle maigah. Be jarwan bug ó sonder ag teacht thugab se a le galéir, okay? So be se bheith abal a go amach go a hot chocolate na rodé an áráid say. Bye.